rero iyo tuje gusenga, iyo tuje kurondera Imana, iyo tuje mu nyonga h'Imana, iyo tuje muri presence y'Imana, bantu b'Imana ntituzi icyo dushobora kuhasanga. Iyo abantu bariko baragutwenga yuko umenga ntuzi ibigezweho, iyo abantu bariko baragutwenga yuko umenga gukizwa byakugize umubono, reka ndakubwira ikintu kimwe, mu maso y'abahona, haleluya, uravyumva, batubona nyene nk'abazimira, ariko kandi mu maso y'impwemu umugabane wahisemwo ntuzowakwa, kandi wahisemwo umugabane mwiza, kuko wowe wakurikiye ni watuma bironkeka, ni watuma bishoboka, haleluya, kandi wanatuma vyanga.